ngarang digi horga JFD na ko 48 hours ki general strike to ko full support toraga Manipur Da Nrc Toudri Ngaida Census Touba Yaroi habsa akoi akan phire ni akoi ngarang di hongna ahing chupa lektna sadram phom ste lerga yam kanna changjan jarakpani aduna lamdam ste laibiri ba sakar paibiri mamit tang ba mana pangaba sarkar singim phom da haijaning madi makhoi hugji kai tawduna lairi aina yam nuai to bam tang haining hairaga de te atai ge sunate ngarang digi press note ma khoin ujaba kan de MLA sing Delhi da chatkani hai hana chapadi ke dawi mamangda irang thoktingai da chapadi ke dawi irang thokan da mayam na thillakan da chatpa mayam na khudomi tindrige crime tawdrige lambi thugaidrige sorok thugaidrige action tawdrige leng da sarkar jikrama sarkar no mamit tanga mana pangak leire hana chatlaga hana lution ba kai dawi hauji yang bio IDP sing mayam mayum dan jandri kamaina census tawduna kamaina masing ti doribno lairiba mayam juki khallaga aikoi huji ba si films da census tawgi targa de khoi kari oini absi MLA oibiri ba aikoi gi laibak si oibir mambi bapi mapa sing hena khanga lairabani adu pawdu nampu tawni ana nampu sasan tawni ana tawri buji karam la long laibno aikoi indigenous people sing muthal lagi ana khalira aikoi muk khraga makhoi di yaroidra makhoi dang lehobo yagadra masina sing mayam ji thamjani du makha tarak pade koi sigi khongjang sing asi ju hanba laira horen muk adu mahing chupa tawni duga akoi tensi road ki apun ba club mayam pun ba club mera pai bi lai aikoi kongpal tong digi horoga takhen sanji mumji club sangstan apun ma mayam da pullaga mera pai bi mayam da pullaga taba koi apun bagi adugi apun ba club mera pai singi mai kai digi jo khoi mamang ni meeting tawra matung da khoi gi tension ot ta khawang da tari ba jaga sida census ka mari leina ba enumerate census ka mari leina ba thabam ta government ni employee ta laga khoi Touba Yaroi boycott tawni adra cooperation piro adra hana madugi legre kari ma lakpa ta ra su madu masana khangna lak piro da bani lakpa ta ba da madu phat apa phat ki daik to masana logu dum na bisi isana thamchiri Nrc Toudri Ngaida Census Touba Nrc Toudri Ngaida Census Touba IDP sing mayum da Toudri Ngaida Census Touba IDP sing mayum da Toudri Ngaida Census Touba No NRC No NRC Nrc Toudri Ngaida Census Touba Nrc Toudri Ngaida Census Touba yani na